Ja ta ise kirjutab siin alguses, millest sa raamat räägid. Yes. Ja sa seda räägid sinne raamatus oma põhiliselt 60-ndate ja 70-ndate eluaastate tegevusest. Aga ja me toonime ka rännakutest ja mälestustest ja jagab ka mõtteid ja nõuandeid ja kogemused trohvetikutuse ja teeski teemad. Ja nüüd siin sellest lähtuvalt ongi valitud siis raamatu esikaanele tema konto trompetiga. Ja tagumisel kaanel on siis konto dirigeerimisest ja pärast näete ise lähema. Ta juhatas laulu. Ja raamatu esikaanel on ka kasutatud tausta pildina Kati Kiho maali, mille avarist sünnipäevaks 60. juuliks õpilatud. Ja mida ta on arvatunud kasutada mõne, kuidas on see, ja mis on väga hästi annab edasi seda kauri kõla kusse. Nüüd on kohe näha, kuidas see kaunist kõla tuleb. Sellest siis. Nii. Ja raamatu kujundaja, küljendaja, Anneli Kenk, teda ma tahaksin väga tänada, teda ma ei ole paratud praegu siin, aga just tema on see, et see kauni kaane ja küljenduse. Ma nüüd arvatsin sõna jälle muusikale ja pärast poole loen teile natuke paar kaadega.